Hola, ¿qué tal? Muy buen día. Si vas a comprar una lavadora de uso, no lo hagas, que es la peor inversión que puedas hacer. Una persona que te vende una lavadora de uso es porque ya no funciona, ya está dañada el motor, está dañada la transmisión, posiblemente esté dañada la tarjeta. Realmente no te arriesgues, no la compres, haz el esfuerzo y compra una lavadora nueva, pero jamás compres una lavadora de uso porque va a terminar para el kilo. Entonces, piénsalo dos veces, es el consejo que te damos aquí en Video Tips de lavado. Hasta luego.